Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song, kha khaio norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini haino hai norokni bagwi twi phaiphikha chini actress bukhuk Sahista Debbarmani lifestyle video no. Norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Chwng tini kaham khe sai malainai chini bukhuk Sahista Debbarmani lifestyle video no, kaham khe no nailainai tei saibo malainai. Bini village eba district, bini qualification rok tei bini boyfriend rok tong kwrwi kwrwi aborok chwng e video ni bisingtwi kaham khe no sai malainai. Norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Phadi hinkhe bayapsong chwng puilano sai malainai bini real name tamo. Bini real name wngkha Sahista Debbarma. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini nickname eba bini kami rogo lobwi nukjakmani hinkhe tamo. Bini nickname eba kami rogo lobwi nukjakmani wngkha Yalok Ti tei Naithok Ti. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini date of birth eba bini achaimani salmari rokno twiwi. Bini date of birth wngkha 15 tarik 3 mas 2006. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini present age bwswk. Bini present age wngkha 17 plus. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini height eba bini chukmani rokno twiwi. Bini height wngkha 5.1 feet. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini weight eba hilikmani rok bwswk. Bini weight eba hilikmani wngkha 43 kg. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini religion eba bini dhormono twiwi. Bini religion wngkha bo khoroksa Hindu. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini village eba kami. Bini village wngkha Debtabari Teliamura. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini district rok bo jaga. Bini district wngkha Khowai. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini family member khorok bwswk. Bini family member wngkha bini mom, bini papa, tei bini mwnai, tei bini nana, tei chini bukhuk Sahista Debbarma. Bini family member tongo khorokba. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bo marriage da na unmarried, eba khe bo kaijak da na sikla. Bo wngkha khoroksa unmarried eba sikla. Phadi hinkhe tabuk sai malaino boni boyfriend de tong eba khe bo single de. Bo wngkha khoroksa single, bini boyfriend kwrwi. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini favorite dress tamo. Bini favorite dress wngkha traditional dress. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini favorite singer sabo. Tripurani wngkha Parmita Reang tei Swkang Debbarma. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini favorite actor sabo sabo. Bini favorite actor wngkha Mithun Debbarma tei Adi Debbarma. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini favorite actress sabo. Bini favorite actress wngkha Lipika Debbarma. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini favorite color tamo tamo. Bini favorite color wngkha pink tei white. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini favorite food tamo. Bini favorite food wngkha thaipung chikono awandru chanai tei muya chakhwirok chanai. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini hobbies rok tamo. Bini hobbies wngkha traveling and acting. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini qualification rok. Bini qualification wngkha 12 o poriwi tongo. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini education. Bini education wngkha Para Kalak High School. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bo present o bo class o poriwi tong. Bo poriwi tongo class 12 o. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bo buphuru YouTube o join khaikha eba khe bo buphuru music video rok khainani yapri sekha. Bo music video rok khainani yapri seo 2022 o. Haiphano bo date rok le sawi manliya hwnwi sao, pokwi thangkha hwnwi sao. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini first time ni music video khaimani bomo. Bini first time ni music video khaimani wngkha Malayano, chini KSF ni actor Bishal Debbarma bai khaimani music video. Phadi hinkhe tabuk sai malaino present o bo tamo khai tong. Present o khai tongo bo poriwi tongo tei aboni bade bo YouTube o vlog khai tongo, YouTube ni vlogger. Phadi hinkhe tabuk sai malaino bini profession rok. Bini profession wngkha bo chikon mikon actress wngmani bagwino bono bui sinio school ni student rok. Paithago ang kaisa kok swngkha bono, o ang kaisa kok swngnani pogwi tongo. Nwng ani subscriber eba ani viewers rokno tamo kok kwcharnani muchung kwchardi hwnwi. Hinkhe bo aphuru sao, aswk to kok kwbang saya, jotono kaham kwrwng khe tongdi tei thansa tongdi, chini Tiprasa rok hamya lama thangya twi khe Aswkno ta, hambai. Bo jotono kok kwcharkha hai hinwi. Hinkhe bayapsong norok chini actress bukhuk Sahista Debbarmani lifestyle video no bahai nangjakha, comment box o comment khai sadi, tai video no nugwi chajagwi tongo hinkhe video no like khaidi tai norokni logirok bai share khaidi. Hinkhe bayapsong norok actress chini bukhuk Sahista Debbarmani big fan wngwi tongkha hinkhe in video no 1K like supungwi rwdi please. Hinkhe bayapsong norok bini vlog video rok nai tongnani muchungwi tongo hinkhe ang ani video ni description o bini channel ni link rwui rinai, norok thangwi naidi tai bini channel no support rok khaidi, subscribe rok khailaidi. Hinkhe bayapsong norok tai saboni lifestyle video no nainani muchung abo norok comment box o comment khai sanani ta pokdi. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon o sinwi all o press khai nadi, tamni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni se swkang norokni oro no notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tinini bagwi aswkno, haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi, tei norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.